Witajcie. Dziś przedstawię podłączenie i funkcjonalność płyty rozszerzeń MFB w klimatyzatorze Kaisai Ice. Zapraszam na film. Płytę MFB możemy podłączyć do klimatyzatorów Kaisai Ice, Hot oraz ProHeat z oznaczeniem KRP. Do zestawu płyty dołączony jest przewód dwużyłowy jako przedłużenie do zamontowania z płytą jednostki wewnętrznej. Płytę MFB mocujemy na wewnętrznej części panelu frontowego. Przechodzimy do podłączeń. Odłącz zasilanie z rozdzielni. Otwieramy panel frontowy. Płytę MFB zamontuj na wewnętrznej stronie panelu. Wymontuj filtry. Rozmontuj przewód pilota 5-żyłowego. Zdejmij panel frontowy. Wyjmij czujnik temperatury. Przechodzimy do demontażu obudowy. Wykręć 4 wkręty, 1 pod kierownicą powietrza, 3 u góry. Zaczaski u góry, podnieść w górę. Pociągnij energicznie do siebie. Wykręć osłonę płyty elektroniki. Wysuń płytę, przewód dwużyłowy. Wpinamy w kostkę CN32. Wsuwamy płytę. Układamy przewody. Nakładamy osłonę. Zakładamy obudowę. Ułóż przewody. Przykręcamy osłonę przyłącza elektrycznego. Przykręcamy obudowę. Wyjmij wyświetlacz. Z wyświetlacza wyjmij 7-pinową kostkę. I zastąp 7-pinową z płyty MFB. Ułóż przewody. Zamontuj wyświetlacz. Wsuń czujnik temperatury. Przewód wyświetlacza połącz z płytą elektroniki. Podłącz dwużyłowy przewód płyty MFB z zamontowanym przewodem do płyty. Ułóż przewody. Zamontuj filtr powietrza. Płyta MFB gotowa do współpracy z pilotem naściennym KJR-120N, konwerterem Modbus, sterownikiem centralnym, zestawem pracy naprzemiennej, jak też i kontaktronem okiennym. Przechodzimy do podłączeń akcesoriów. W opakowaniu pilota naściennego KJR-120N znajdują się przewód przedłużający, przewód do połączenia pilota z innymi modelami klimatyzatorów, przewód do połączenia bezpośrednio do pilota, zestaw wkrętów, bateria, fil na przewód, instrukcja obsługi oraz pilot. W klimatyzatorach ściennych naścienny pilot przewodowy wpinamy do wcześniej zamontowanej płyty MFB. Ze względu na odległość pilota naściennego od klimatyzatora, zazwyczaj konieczne jest skorzystanie z przewodu przedłużającego. Zapraszam do podłączeń. Przewód wpinany do pilota zawiera ważne oznaczenia. Oryginalny z pilota czerwony, przedłużany z czerwonym to jest 12 V, wpinamy pod zacisk 12 V na płycie MFB. Oryginalny z pilota czarny, łączony z białym
jest to zacisk minus, wpinamy pod zacisk E na płycie MFB. Oryginalny przewód żółty przedłużony z żółtym, jest to komunikacja S1, wpinamy pod zacisk Y. Oryginalny zielony przedłużony z brązowym, wpinamy pod zacisk X na płycie MFB. Połącz przewód przedłużający z przewodem pilota. Przewód przedłużający wprowadź do jednostki wewnętrznej, wykorzystując przepust kablowy. Przewód pilota włączymy do płyty MFB. Odetnij kostkę z przewodu przedłużającego od pilota. Demontujemy płytę MFB w celu podłączenia przewodów. Przewód pilota łączymy odpowiednio. 12 V minus, zacisk Y, zacisk X. Wprowadzamy przewody. Przewody połączone zgodnie z oznaczeniami. Montujemy płytę MFB ponownie na panel klimatyzatora. Ułóż przewody i zamknij obudowę. Przechodzimy do podłączenia pilota naściennego. Wsuń baterię w slot. Połącz przewód z pilotem za pomocą niebieskiej kostki. Zamontuj pilot na ścianie. Włączamy bezpieczniki. Włączamy klimatyzator. Tryb chłodzenia 16 stopni. 22 to jest temperatura z czujnika umiejscowionego w pilocie. Podłączenia prawidłowe. Klimatyzator pracuje prawidłowo. Przejdźmy do podłączenia kolejnego akcesorium. Konwerter Modbus MD-AC MBS1, który łączymy z płytą MFB w klimatyzatorze. W opakowaniu konwertera znajduje się instrukcja, konfiguracja, jak też i konwerter. Przewody łączeniowe do nabycia we własnym zakresie. Przejdźmy do podłączenia. Przewód łączeniowy wprowadzamy przez przepust kablowy znajdujący się w klimatyzatorze. Na płycie MFB pod zaciski X oraz Y może być podłączone tylko jedno akcesorium. Wypinamy pilot. Żółty jest X, zielony Y, biały E, brązowy 12 V. Zamykamy, montujemy płytę, układamy przewody i zamykamy obudowę. U dołu konwertera złącze A-B+, służy do podpięcia komunikacji modbusowej przez integratora. Zgodnie z wytycznymi integratora należy dokonać nastaw za pomocą przełączników znajdujących się u góry, jak też i u dołu konwertera. Między innymi adres konwertera, prędkość transmisji, parzystość, ilość bitów, jak też i stop bit. Szczegóły nastaw w instrukcji montażu. W zestawie sterownika centralnego znajduje się sterownik centralny, zestaw przewodów do zewnętrznych wejść-wyjść, zestaw wkrętów oraz instrukcja. Przewód łączeniowy należy dokupić we własnym zakresie. Na odwrocie sterownika połączenia X, Y oraz E łączymy z płytą MFB. Do tego możemy wykorzystać przewody, którymi podłączaliśmy wcześniej konwerter Modbus. Przejdźmy do ustawień płyty MFB. Otwieramy obudowę. Przewody od sterownika centralnego łączymy odpowiednio pod zaciski X, Y oraz E. Przewód 12 V nie bierze udziału w podłączeniu. Każdy z klimatyzatorów, który jest podłączony do sterownika centralnego, należy odpowiednio zaadresować. Adresowanie wykonujemy od 0 do 15 za pomocą przełącznika obrotowego EMC. Kolejne w odpowiedniej kombinacji przełącznik obrotowy oraz zestaw przełączników F1. Adres 17
to przełącznik obrotowy na 1, F1.1 na ON. Zamykamy. Instalujemy płytę MFB. Zestaw pracy naprzemiennej TS4 wpinamy pod zewnętrzne wejście znajdujące się na płycie MFB w klimatyzatorze. Styk zwierny 10-11 zestawu pracy naprzemiennej łączymy z płytą. Na złączu on-off znajduje się fabryczny mostek. Wypnij mostek i wepnij przewody zestawu pracy naprzemiennej. Ułóż przewody. Oczywiście do zestawu pracy naprzemiennej podłączamy kolejny klimatyzator odpowiednio pod kolejne zaciski przekaźników łączeniowych. Zwarcie, czyli zamknięcie obwodu przekaźnika powoduje załączenie klimatyzatora. Rozłączenie powoduje wyłączenie pracy klimatyzatora. Przejdźmy do kolejnego akcesorium, jakim jest kontaktron okienny. Kontaktron okienny wpinamy pod zewnętrzne wejście on-off. W tym celu wyjmij oryginalny mostek, podłącz przewody kontaktronu. Następnie za pomocą przełącznika dwupozycyjnego F2 skonfiguruj klimatyzator. F2.1 off, F2.2 off. Otwarcie okna, rozwarcie kontaktronu wyłączy klimatyzator i zablokuje pracę klimatyzatora. Zwarcie kontaktronu, czyli zamknięcie okna, załączy klimatyzator na poprzednich nastawach. Ułóż przewody. Przechodzimy do testu działania. Załączamy klimatyzator. Tryb auto. Klimatyzator podejmuje pracę. Otwieramy okno. Kontaktron rozwarty. Klimatyzator zostaje wyłączony. Znak CP widoczny również na obudowie klimatyzatora. Okno zamknięte, kontakt rozwarty. Klimatyzator podejmuje pracę na tych samych nastawach. Zgodnie z instrukcją za pomocą przełącznika dwupozycyjnego F1, F2 dokonujemy konfiguracji kontaktron NC lub NO oraz powrót klimatyzatora do poprzednich nastaw, bądź też nie. Prawda, że proste? Pamiętajcie, że te czynności może wykonywać osoba posiadająca odpowiednie kwalifikacje oraz uprawnienia. Subskrybujcie nasz kanał i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.